Бур ӵукнаен, студиын Светлана Вахрушева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кысык вакыт гурт возёсъёс понна. Уйпал ёросъёсын юкалтон ӝегатӥське ке, лымшоръёс бусыосы потӥзы ини. Ваньбурзы тужгес но удалтэмын вавожъёслэн, шорлыдын 49 центнер гектарысь. Соос бере мыно Пичи Пургаос, татын 28 центнер люкаське. Гурт возёсъёсын пусъё: ю тырмыт луыны кулэ, но сюлмаськытӥсез вань ик. Азьланьтэ Анастасия Тутаева. Вазь ӵукнаысен пеймыт луытозь бусыын туэ гужем куазь керӟегъяське бере, зоръёслэсь азьло тросгес уж быдэстэм потэ, шуо Пичи Пурга ёросысь возёсъёс. Баграш-Биграысь «Первый май» нимо возёсын ю куасьтон сӧзнэтсылэн гуретэмез толло нуналысен гинэ кылӥське ай. Тани бусыысьтызы нырысетӥез басьтэм узырлыксы. Фуражлы чаклам 135 тонна вазь вуись йыды. Дуртӥз утялтыса вайизы, ну, жагогез, дуръёссэ, бусы дуръёсты. Сое люкаськиськом тани. Ю вуиз 29 процент влажностен, первойёсыз, 10 час бере потэм бере, сэре уже 25-е усиз, 22-е усиз. Вот, 22 пала процентэн али, 22 процентэн тани али вуэмын. Сое куасьтӥськом тӧра пудоослы. Кык нунал куспын первомайёс 40 гектар вылысь йыдыез утялтыны быгатӥзы ни. Туэ зорыса ке но улӥз, ваньбур тырмыт, шуо. Ю-тысь гектарысьтызы ог 30-33 центнер люкаське. Лыдпус огъя ёросъя ӵошатоно ке бадӟымгес, мукет возёсъёсын али гектарысь шорлыдын 28 центнер люкало. Котькуд бусыын одӥг кадь ӧвӧл, мукетаз бусыын умойгес вал, таяз туж ик умой ӧвӧл. Пичи Пургаын али ньыль эштос бусые потэмын. Матысь арняосы вазь вуись йыдыез калтыса быдтоно. Фураж тырмыт люкаськыны кулэ, шуо пургаос. Но ыштонъёс вань кидыслы чаклам сортъёс пӧлын. Зоръёслы луыса куд-ог бусыосын ю выдэмын. Табере малпаськом только тани, кудӥз ӧз вуы, сразу планировать карыны кулэ, зерносенаж лэсьтыны. Кудӥз выдэмын бусыос, али кутскизы ини милям сельхозпредприятие зерносенаж тырыны тоже. Вот. Потому что кулэ утялтыны, а то зориз ке дальше, бусые пырыны ум быгатэ. Сюлмаськонъёстэк нокызьы, вакыт кысык. Али сенаж но дасяны кулэ, ю но калтыны кутсконо. Нош куазез эскерисьёс пусъё: вуоно арняе ини шаерамы интыен-интыен зорыны кутскоз. Пичи Пургаос шуо: куазь сётӥз ке, арня пумозь вань эштосъёс ю бусыосы потозы ни. Со понна складъёс но, техника но дась. Анастасия Тутаева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькун кивалтэтын воштӥськонъёс. Ярослав Семёнов кивалтэтлэн тӧроезлэсь воштӥсезлэсь ужъёссэ быдэсъялоз. Ярослав Семёновлы 39 арес. Дышетскемезъя юрист, ужамын Россия мерлыко палатаын. Куартолэзьысен со элькунлэн кивалтӥсезлэн кенеш сётӥсез, советникез, но сюресъёсъя но кун закупкаосъя ужась группаосын кивалтӥсь луыса ужаз. Кивалтэтын кыл кутоз транспорт, инкуазез утён, эстӥськон но энергетика огъетъёс понна. Но сюрес лэсьтӥсьёсты чаклась мерлык партаос сьӧры пуксиз. Транспортъя но сюрес возёсъя министерство ужан удыссылэсь пуштроссэ усьтӥз. И видите, какие старые были покрытия? Вот очень характерно. Посмотрите, какие. Во-первых, из гравия сделано. Во-первых, очень из мелкого асфальтобетона, мелкозернистого. И совершенно новое покрытие, много щебенистое. Лабораториын эскеро Ижкар сюресъёсысь басьтэм 42 суретэз. Чакланэз кыкез гинэ ӧз ортче. Подрядчикъёс ужзэс выльысь быдэстоно луозы. Та вань ужез возьмато дышетсконэ вуэм адямиосты. Нош соос Ижысь гинэ ӧвӧл, быдэс шаерысь лыктэмын. Лаборатория бӧрсьы сюрес вылэ потӥзы. Ӧнерчиос валэкто: Ижез шунды пуксён палтӥз котыртӥсь сюрес выль сямен лэсьтӥське. Со кык пол вӧлдэмын луоз, озьы кема чидалоз. Таӵе вамыш нырысь ик герӟаськемын кулэтэм юанъёсты палэнтон вылысь, пусъё министерствоын. Адями тодэ-вала ке, герӟегъяськем интые ӵектонъёс сётыны быгатэ. Со сяна пусъемын вал: аспӧртэм урок берпуметӥез ӧвӧл. Таӵе пумиськонъёс азьланяз но радъямын луозы. Александр Бречаловлэн уйпал ёросъёсы вуылыкуз ик юан ӝутэмын вал школае нуись автобус маршрутъёсъя. Бадӟым ву кошкон вакытэ мийым 24-ез ворсамын вал. Пиналъёс кема дыр ӵоже дышетсконниосазы вуыны ӧз быгатэ. Транспортъя но сюрес возёсъя министерствоен ивортӥзы: та ужпумез сэрттон вылысь нимысьтыз карта кылдытэмын. Отчы 385 иськем сюресъёс пыртэмын. Котькудӥзъя ёрос администрациосын кенешемын. Школае нуись сюресъёсты выльдыны чаклам программа 22-тӥ арозь чакламын. Ужъёс кутскозы тужгес секыт интыосын. Арлы быдэ кулэ луоз ог 100 миллион манет. Нош пиналъёсты тодон-валан сётон учреждениос нылпиосты пумитаны дасясько. Пичи Пурга ёросысь Миндэр гуртысь нылпи садын туэ бадӟым уж вормизы. Миндэр гуртысь нылпи садэ 37 покчиос ветло. Берло дыре анай-атайёсты но воспитательёсты сюлмаськытыны кутскизы куд-ог бисетъёс. Соос пӧлын тани та изэн инты но. Сисьмем выжен йырин толалтэ отын шӧдскымон кезьыт вал. Туэ югдур тупатскыны кулэ. Гужем куспын ёрос администрацилэн юрттэменыз изён висъетысь выжзэс выльдыны пӧрмиз. Но лэсьтоноез уж тырмыт на. Зданимы вужгес ни дыр, малпасько, 1979 арын пуктэмын, вентиляциосмы ӧвӧл, соин, малпасько, кезьыт дыр. Малпаськом, бюджетысь уксё выделяться кариськиз ке, мукет группаосын но лэсьтӥськоз ремонт, выжмы воштӥськоз кыказ но группамы. Можгалэн нуналыз со гудырикошкон пумын пусйиськоз. Шулдыръяськонъёсын сяна, улӥсьёс понна бадӟым выльдӥськонэн но тодазы кылёз. Кар паркъёсты выльдон программая коньдон басьтыны быгатӥз. Ужъёс кутскемын ни: эктон но гужем площадкаосты выльдо, югдытон сӧзнэтэз вошто, сюрес вылэ асфальт вӧлдо. Александр Бикузин азьланьтоз. Можгаын парк одӥг гинэ, со 1924-тӥ аре усьтэмын. 10 гектарлэсь ятыр музъем вылын интыяськемын пӧртэм аттракционъёс, нылпи площадкаос, стадион. Но ваньмыз со чакламез кулэ каре ни. Можга карысь паркез выльдонлы оглом 8,5 миллион манет висъялозы. Кутскозы пыран-потан капка бордысен, бӧрысь выжозы трибунаосты выльдон борды. Отысь вань пуконъёсты воштыны малпамын. Парк пыр нуналлы быдэ кӧня ке сю адями ортче. Кин ке ужаны мынэ, школае, нылпи садъёсы пиналъёсты нулло. Тол ӝытъёсы пеймытэн шугъяськонъёс медам луэ шуыса, паркысь югдытон сӧзнэтэз быдэсак воштозы. Огшоры лампаос интые диоднойёссэ тырозы. Паркын тужгес шулдыр ужрадъёс гужем площадкаосын ортчыло. Трос калык люкаськон интыослы кивалтӥсьёс нимысьтыз саклык висъязы. Танцплощадкаын воштӥськоз ваньмыз, воштӥськоз сценаез но, выжез но воштӥськоз, брусчатка понозы. Отын со брусчатка куинь люкетлы люкиськоз, чтобы нылпиос но мед быгатозы шудыны, спортивный мероприятиос но мед ортчозы шуыса. Малы Удмуртиысь каръёс пӧлысь Можга гинэ паркъёсты выльдонъя программае пыриз? Администрациын валэкто: грант понна вожвылъяськонлы азьлогес ик вань ужкагазъёс дась вал ини. Таӵе амалэн ик азьланяз но ужаса коньдон утыны чаклало. Сегодня жители отмечают, что нам необходимо обновлять аттракционный парк, то есть более делать какие-то развлечения, поэтому помечтать хочется, и эти же проекты, которые у нас нацелены, в том числе там у нас также продуманы новые аттракционные объекты. Я думаю, что после этого проекта мы обязательно где-нибудь выиграем грант и установим новые аттракционы в нашем парке. Паркез выльдон мытэмын ни. Ужъёслэн ог люкетсы йылпумъямын луозы Можга карлэн нуналэзлы. Со ортчоз 26-тӥ гудырикошконэ. Александр Бикузин, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Муш утён гурен но тӧл вуколэсь 105-тӥ арзэ пусъёнэн усьтӥськоз «Гуртфест» калык куспо фестиваль. Туэ со кыкетӥзэ ортчоз. Кичӧлтӥсез — Лудорвай музей-заповедник. Пуштросэзъя ужрад туж узыр, соин фестивалез кык нуналлы люкизы. Нырысетӥ нуналаз этнокырӟан ӧре пыриськись егитъёс пӧлын вожвылъяськон ортчоз. Туннэ нуналлы 15 ӵошатскисьёсмы, соосты дунъяны лыкто Санкт-Петербургысь но дунъясьёс, и ведь Эстониысь но лыктэ тодмо музыкант, Москвалась ансамбль Покровскойлась тоже кивалтӥсез лыктэ, со сяна асьме Удмурт Элькунысь но. Огъя вить кузя соос милям луозы ведь, и мон малпасько, асьсэлэсь но соос быгатонлыксэс возьматозы и дунъялозы но. Нош фестивальлэн кыкетӥ нуналыз усьтӥськоз тӧл вуколэсь бурдъёссэ бергатон бордысен. Татын ик ортчоз флешмоб. Люкаськемъёс одӥг бадӟым котыртэм, круг пӧрмытозы. Вунэтэмын ӧвӧл нылпиос но, соос понна чача сэрег ужалоз. Но валтӥсез — валамон коллективъёс. Соос Удмуртиысь сяна Башкириысь, Москваысь, Санкт-Петербургысь, Ханты-Манси автоном округысь но Эстониысь вуозы. Ӵукна понна ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты, соосын котьку сямен тодматом ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.